Niin, nyt jatkamme jatkuu, kun me puulelijäimme vahepäin majutsin majavalmisiittelä. Onko se teine pois selleks? No siis, mitä jo etsimä? Minä lähden, eikä lähden sun, mutta mä en tiedä. Yks kaik mille, lähden metsä, hakku puit reijumä. Yhet oituu, mutta mä. Niin, tämä on nyt kirve ja nyt lähme. Kirve on praegu ero. Joo, nyt lähden otsiin. Otsin natuke ringi, äkki leiab midagi huvitavat. Ma vist leidsin juba midagi huvitavat. Kua, kus tuleb kuseda? Nii. Läksin lukk. Teeme kohe lahti ja... Nii, nüüd läheme edasi. Siiski ühte asja ma pean kodust võtma. Vee. Masket. Nagu ma näen, sa sööd, kuhu ukse viskasid. Ahahaha! No nii. Crafting... Oota, kus sa need said? Crafting vaja. Jaa, küll. Nii, nüüd on meil vaja masketit. Ja mida veel? Viske nuga. Neid või? Jah. Ma võtan lihtsalt ühe noaga. Nii. Asjad chesti ja võime minema hakata. Toidu võiks ka see chesti panna. Muidu see toit siin igal pool vedeleb. Eli ma ei saagi seda süüa. Sest on vedelev toit. Oot, kuhu sa lähed? Mul käed täis ja sina jooksud ära. Wait for me! Pillasin nooled ka maha, ei pane ma. Ah, okei. Okay. Oota, ma unutsin kirve. Juu, sõber, oja. Noh, nüüd läheb aksmest sisse naie ja... mis ta seal teeb? Vaata, midagi teeb. Paneme selle uuesti ka selga. Pers. Paneme vibunoole sisse. Ja mis seda? Mul on midagi mõttes. Näiteks mis?
Jaa. Ja ots leidis kotti. Midagi tseega panna. No, mul ikkast. Kuhi, ma võtan selli asja, mis ma andsin sulle. Thanks. Let's go. Let's go. Lähme olnud mõtse, ne? Ma jooksen. Puhkan. Ega mul midagi maa ei lendanud. Väga hea. Nii. Me oleme vist juba siin, kus me sündisime. Nii. Nagu näha, maas on zombid, et aitagu meid see koti. Nii. Vana hea met, kus sündisid. Nii. Huud. Tähendab. Vol. Mis see siis see vull on? Minul ei tule enne meelde. Vuud. Jah, mis see siis vuud? Vuud on sõike. Vol. Oh, jee. Nii. Aga puid lõhkuma. Millega siis ahju soojendada? Kõik kotti jäi kinni. Rahu, rahu, peksa teil kirve puru. Rahu. Okei, vaata, kas kirve saad ikka terve. Jah. Enam vähem. Ära nii tugev peksa. On ju. Peksa kirve puruks. No nii. Ei, opo, no pea. Nii, filmi minna. Kaugumme. Vaadme. Anna kirves. Mulle on selle muu. Ma olen selle muu perselt maha. Much better. Nii, jääme edes. Selle papile lõõma augu kindlasti sisse, võibolla. Oh, stick! Give me that. Now. Nii. Siisi jälle leidsin. Nagu näha siin pekstaksi siisi. Lähme edas. Oota, mis see puruks läks? Ah, ei pohvu. Nagu näha, mis siin toimus plahvatuseks auk tuli. Ootake speeru pani. Mina. Kurat! Mina vastu vähe
kivi ka ju. Kivi! Stone! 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 Näkö niin mä vajaan tehdä sinne tuosta hoja. Näkö mä vissään? Mä näin. Vai vielä siellä kirmekä sun puittu löhkoja. Kirmekä mun keillä sen sun kivi löhkoja. Äs me ei jää se. Me juomme jo vaan. Me olemme sen mentäisi vaan niin kauan. Äämme nyt koivon. Mä olis tää mitenkin polämpis. Voi mä en tiedä, kun te näette täällä. Oh, lätis soju! Viskin 9. Mä vedän sen majaan tulle. Mä näen, et nyt löysis kiittiksi. Suojelus. Lähme nyt majaan. Home, sweet home. Niin. Paneme nyt. Ja. Ota. Mitä on sulahtunut? Sisi lähennän tuolle kyllä. Ja on. Tän tän tän. Nyt voit hyljää. And door. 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 Ota, niin mä ota, lasen lähtee. Ota niin. Oikein, mä otan sitten ja mä jään makamaan. Goodbye. Ja ciao. Ciao.